Соловьева Александра Афанасьевна Булуҥ улууһун саамай соҕуруу сытар дэриэбинэтиттэн Намыы бөһүөлэгиттэн сылдьабын. Биһи бөһүөлэкпитигэр ынаҕы, сылгыны, табаны барытын иитэллэр. Ол иһин биһиги онтубуттун этин, түүтүн, туйаҕын барытын туһаҕа таһаарабыт. Оннук таһаараммын мин бу маннык кылтан, сиэлиттэн оҥоһуктары оҥорорго үөрэн, анаан кэлэн үөрэнэн бу маннык улахан сөрүөлэри, орто сөрүөлэри, араас киэргэллэри, олбохтору буһуталлар. Уонна бу маннык бэргэһэлэри, һэлээппэлэри, дэйбиирдэри оҥорорго үөрэммитим. Бу барыта илии үлэтэ буолар. Биир кутуругу ылаҥҥын һууйан-тараан, ыраастаан, илииннэн хатайдаан оҥороҕун. Уонна доруобуйаҕа туһалаах давление ыарыыларыгар, хаан эргииригэр игин туһалаах буолар диэммит араас маннык харысхал тымырдаайылары, түөскэ кэтэр киэргэллэри оҥоробут. Оҥоро үөрэммитим. Биһиэхэ бу дэриэбинэҕэ манныгынан мин дьарыктанабын уонна бэрт аҕыйах киһи үөрэнэн эрэллэр. Бэйэбит кинилэри үөрэтэбит. Бу дьарыкка миигин Намтан сылдьар Аманатова Мария Михайловна Николаевна үөрэппитэ. Уонна ким Евдокия Никоновна үөрэппиттэрэ. Бу дьарыкпын дьоҥҥо эмиэ манныгынан дьарыктаныҥ диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Киһи ыарыыны да умнар, тугу барытын умнар үчүгэй дьарык эбит. Хаайтарыылаах буолан мин дойдубар маннык тикпит материалларым хатаан кэлбэтилэр. Бурга түһэн хаалбыта ровно. Ол иһин бу таҥас туохтарбын бэйэм манна оҥорбуттарбын ийэн киллэртээтим, туруортаатым.